aibono gwachaka gukarakara ni chingero gwachagete kare yake no wato mugano actually moke sabata bage no wato mugano no moke nitombire gwanjete sana gukora kare lakini naende encherore bona muntu akagamboro gwacha kwa babo ikemba no complicated yake aso muntu gotakete gukwigera tari igoro yachagete no nege koro sometimes ibyo chako ubento eres no muntu getugoroje bikoro so ncherere yose yole bono omuntu ra complain no yogo konyora bono ikene mubera kongu kwigera bono mbali nege cia bako maete kare kokukira mbama yana kibago ikera mama jikomanya buno turore enjero kinete mbali nege cia watheba mbali nege cia kanne kiagera barabwo mbagotuara muchando monene ikiamba manya buna bago treat mbamanya buna bago koira na abange babona bali bamanyete kare bona bago koira bunore igomba liko tuara muchando monene naye. So what you're trying to say getting understanding go understanding umuntu ege to kiengencho obaisa gotabananira umuntu ngakinga bona no nimo manyete na bomontegete no enchero umuntu akoreka natali erale nabirego tose ko bate bedona ni getabu tose ko gejachi goetere kaba kwarora na bamangana rali kwalira isikuru sikonyo ni gesonge ko musana kirime tuboraime epeche ya mase yendirigire linga kinga kiegente kekere one getabu somo no enkuru maegalia samba lingere karuro getabu egengike ngikere na maditi maithingi ya korede ya jogera kurige na nyori to yo to kyo bukangaro ke gwecho bongo inengero yo to kyo bukangaro gotere na ratai no yo mwabo John Ongendi no yo mwabo Zaro classic Aitokanya John Ongendi no mwalimu ali bugeswahili kosomera okay tima itio sino mwalimu ari lakini ngwigunda gukwane kiasi no mwalimu ali bugeswahili nasometi ali America mangana ye biswahili bikadari kango actually ase uri yaji kuro jabo njali bono